mawˇ hteˇ htaˇ k'awꞈ hpuˇ loˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ vehꞈ tuˬ ceh daꞈ ce yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yehˇ dawˇ cheˉ maˇ g'a ce pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ nuˇ Piˉlaꞈ geh shiˍ ve laˇ leh, yawˇ htaꞈ cawˇ naˍ ce yaˇ-oˬ. Nawˬ Yuˇdaꞈ chaw ve hkawˇ hoꞈ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve yaˇ laˇ? Yaˇ nawˬ k'oˆ sheˍ hk'a shuˍ shuˍ, Yuˇdaꞈ chaw ve hkawˇ hoꞈ hk'aˇ yaˇ-oˬ. Chaw mawˇ awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve nawˬ maˇ shiˍ yaˇ laˇ? Pawehˇ oˇ ve htaꞈ teꞈ htaˇ, miˬ guiˬ hk'aw geh chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ nyi ma cawˇ ce teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ liˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Uˉ htaˇ miˬ guiˬ hk'aw geh chehˇ laˬ ce awˬ meh hpawˇ jaˇ ce Baˍraˍbaˆ meh ce chaw teˇ g'aˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ k'oˆ ce, Piˉlaꞈ k'oˆ ce, Nawˬ hehˉ a shu htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ le leh yehˬ htaꞈ naˍ lawˬ ce yaˇ-oˬ. Neˇ hehˉ a shu htaꞈ hpehˇ piˇ gaˇ leh le, Baˍraˍbaˆ laˇ mehˉ ve Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ce Yeˍsuˆ a laˇ? Baˍraˍbaˆ hpehˇ ve. Baˍraˍbaˆ hpehˇ ve. Kehˉ ve, Yeˍsuˆ a hpehˇ g'a te tawˆ le. Yawˇ te yaˇ sheˍ venˇbaˆ cawˬ laˇ? Hk'e te ve, awˬ suhˍ chi hpaˇ ve ngaˬ htaꞈ lo taˇ g'a ve mehˍ. Hk'e te yawˇ shiˍ ve leh k'ai leh laˇ kaꞈ hkawˇ lo htaˇ ve lo.